Le sentiment tragique de la vie, vous connaissez peut-être. Mais foin de toutes ces fadaises en calembredène stérile, car à cette époque, je me percevais alors comme un genre de factotum farfelu, obsédé que j'étais par mes inénarrables foucades maléficieuses et furieusement critiques de la raison dialectique. Toujours est-il que déjà, jadis, au Café de la Jeunesse perdue, on n'en avait que pour le fameux traité du désespoir, avec tout son jargon en fadasserie de baragouin et en flagos de poèmes épiques. Et moi, oui, moi, de m'écrier, que nous sert de jaspiner et de rouspéter à longueur de journée en d'interminables jérémiades et en palabres rhodomontantes. Allez, artaga, mon petit père, on déguédine d'ici. Cap sur le bar Big Full Moon. Et je prends bien soin d'apporter mon précieux manuel du guerrier de la lumière. Yes! Et là, jouxtant la somptueuse terrasse des audiences du roi, on sentait subtilement planer l'ombre du grand Manitou, celui-là même qui préside au destin de tous nos desiderata et autres impedimenta. Et dans l'air du soir s'émiettaient les fragiles échos d'une petite musique de nuit. Et c'est exactement à ce moment précis que je le vois, mon légendaire œil de lynx. Ah, le divin Wolfgang! Bien installé dans un sombre coin, plongé il était dans le regard ténébreux d'une superbe blonde abrasive, aux yeux de chien bleu. Dois-je l'envier? Dois-je le plaindre? Me dis-je sotto voce. Méditatif, je devins. Dérivant lentement vers d'étranges paradoxes bourrés d'enluminures cuivrées. Ce qui me ramena très doucement à cette glorieuse époque où, en bon sybarite que j'étais, je pratiquais avec maestria tout l'art des permutations improbables au cœur des fractures secrètes qui sillonnent les incommensurables mondes de l'invisible. Et chemin faisant, je remarque sur ma gauche, coincé dans une tourmente tribulative, des millions d'âmes mortes et gémissantes, s'éployant en un incroyable fourmillement tout en tourbillons coalescents de farouches chimères, aux turpitudes vipérines et aux persiflages charabia d'envoûtements maléfiques. Et je songe au tragique piège de Thucydide, à Villon et sa balade des pendus. Merde, en n'en pas douter, on se croirait sous le soleil de Satan. Et sur ma dextre, je remarque une pléthore de carènes en acrimonie creuse et toutes en appoggiature frénétique et aux spoliations en zébrure mordorée et qui vont inlassablement alimenter la colossale fabrique du mensonge. Et moi, oui, moi, en vieux scribouillard chevronné que je suis, je note. Sensation rampante de parcourir un bien étrange pays où ce besoin de mirage perpétuel culmine avec l'ultime accomplissement de toute une vie, gagner le gros lot de la loterie. Aïe, aïe, aïe! Merde, comme disait Hegel. Avoir ce dont l'esprit se contente, on mesure l'étendue de sa perte. Puis de simulacres spadassins en stratagèmes d'hécatombes volatiles, de potrons minaires rocambolesques en uburois de cœur au ridicule brimborion, et de déconvenus verrouillés en fabulations stériles de sottises crues. On se lasse de tout, même du café blasé, c'est tout dire.
Certes, certains jours, je me sens tellement mal luné que même le plus beau clerc de femme en pleine folie française ne saurait m'émouvoir. Et je me résigne à feuilleter négligemment mon art de la guerre. Mais le cœur n'y est pas. Et fatalement, je pense à mon journal d'un séducteur, que je vois là, tout juste à côté de mon album d'un pessimiste. Il n'y a pas de hasard, me dis-je. Puis, au fil des jours, lentement, mais alors, très lentement, je me laisse imperceptiblement infléchir par une toute petite déferlante qui grossit et qui grossit. Et dès lors, j'en arrive à voir le sourire de Mona Lisa, qui m'emmène sur l'envol de l'ange, planant sur un océan d'âmes grises. Et je songe au Paris de Pascal, ce qui, bizarrement, me rappelle mon pas de deux d'une élégance époustouflante. Que ne m'a-t-il pas sauvé d'innombrables mauvais pas, notamment par devers l'apothicaire fou? Et vous aussi, oui, vous, mes petites muses mutines, mais où êtes-vous donc passées? Je vous vois, mes petites coquines. Et je sais dès lors qu'il me sera dorénavant loisible d'entrevoir à nouveau les doux plaisirs de la mélancolie par le biais d'une solitude toute irradiante de lumière. Voilà un peu de temps retrouvé, me dis-je. Sequere Deum, encore et toujours. Tout ça un peu comme un gros casse-tête géant qui vient s'assembler de lui-même sur 4 dimensions, là, droit devant mon regard ébloui. Mais pour combien de temps encore? That is the question.